хадур рагӀиялъул бакӀалда. Шамил имамас Дагъистан таралдаса 150-абилеб сон сверулеб буго. Гьеб заманалда жаниб имамасул хӀакъалъулъ нус-нус тӀехь хъван буго. ГӀемерисел тӀахьал дуниялалдаго машгьурав багьадурасул гьунаралъе ва бахӀарчилъиялъе мукӀурлъун хъварал руго. Заманалда рекъон, пачалихъалъул сиясаталда нахърилълъун хъваралги руго цо-цо тӀахьал. Жакъа къоялде щвезегӀан Дагъистаналда Шамилил бахӀарчияб тарихалъул рагӀа-ракьанде щун цӀех-рех гьабун гьечӀо. Шамил имамасул гьайбатаб къеркьеялъулги, къуркьи гьечӀеб гъазаватазулги гьаб тӀехьалъ жанибе бачараб бутӀаги цӀакъго дагьаб жо буго. Гьаб тӀехь хъвалаго пайда босана Шамилил хӀакъалъулъ батӀи-батӀиял мацӀазда хъварал тӀахьаздасаги, магӀарул росабалъ цӀунун хутӀарал биценаздасаги. Бокьун буго гьаб хӀалтӀуе кумек гьабурал ва имамасул тарих хириял ГӀашилтӀаса ГӀумаров МухӀамадие, ЧӀиркъатӀаса Шихмирзаев Къурман-хӀажиясе, Генуса Ибрагьимов МухӀаммаднабие, Хунзахъа Жалул ГӀалибегие, МигӀарсоса ТӀагьае, ГӀасаса ХӀасан ХӀилмие, Гетмаялдаса Дадаев МухӀаммадие, Хьаргабиса ГӀазизов ГӀалие, СалтӀаса СагӀидов МухӀаммадсагӀидие ва Доногъо ХӀажимурадие ракӀ-ракӀалъулаб баркала кьезе. Аллагьас хъван батани, хадубккун гьаб тӀехь дагьабги камил гьабун бахъизе ракӀалда буго. Гьединлъидал тӀехь цӀаларазе гьари буго, нужеда лъалел гъалатӀал, мухӀканлъи гьечӀолъи гьаниб батани, дун гьелде кантӀизавеян. Я Аллагь, гьаб тӀехьалъе квербакъаразеги цӀаларазеги Шамил имамасул баракат-шапагӀатги щваги. Гьал имамзабазул баракат кидаго Дагъистаналда тӀасаги унгеги. Шамил имамасул тарих данде гьабизе щвеялъухъ Аллагьасе шукру гьабулев ва тӀехь цӀаларазул дугӀаялъе хьул бугев Бакълъухъа ХӀамзаев МухӀаммад.